Ìbàdàn má jẹ̀gbíjẹ karahun ọmọ àfi karahun fárin mu. Ìbàdàn mọ́jàmọ́jà tẹ karahun wájú lẹ́rú ọmọ agbọ́sásá tí ó ní sọ ọmọ àgbọ́yàyà mọ̀mọ́yà. Ìbàdàn ìlú òjò olúkúlóyè òjò sílé ọmọ adìẹ dàgbà. Mo ní bójó bá dé kó wá pàyàdì iye tomotomo ní Ìbàdàn ìlú Àjàyí ògidì olú oníkànga jípọn ògbómi òṣùrù wẹ́dà ẹni Àjàyí gbà tí ó lè gbà tán igúnnugún ní gbolúwa ẹ. Ìbàdàn ìlú Ìbíkúnlé Ìbíkúnlé ọmọdé pápárọ̀ ojú ogun. Ìbàdàn ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò kẹrin òbọ̀kẹ̀mbẹ̀rẹ̀ bíjà. Àgbàlá Ògúnmọ́lá jókòó bẹ́ẹ̀ lómi ń lọ. Àgbàlá Ògúnmọ́lá tó kòkó ó sáré òkè gúlútú igbó àsàbàrí igbó sùúrù tí bàbá yín fi bológun. Olólógun òní kẹrẹ àsàbàrí ò kọjá bó bá dijú eré ẹjẹ aránṣẹ́ kò lógun. Bó bá dijú ọjà ẹjẹ aránṣẹ́ pàṣàbàrí. Òkè kan bẹ́ẹ̀lẹ̀ bàbá tẹ̀yìn ẹlẹ́yẹlé ni wọ́n ń pè. Ibẹ̀ ni wọ́n ti kìyìn tó fi ń pọ́ máa jẹ̀gbín yóò tán fi karahun fọ́rí mu. Nílé bàbá tiyín ẹ̀sà ògbín tún ní yàrá ògbójò sọ́bọ́ yọ kí ọmọ àríkẹ́yàn gbọ́ngàn. Òjò láàárọ̀ mi wẹ̀ ilé arólú ọmọ arógbó owó ọmọ ike mi òjò tó yàmú ní ẹ mọ́ ṣe gbé ń fọ́yà gbùgbẹ̀ ìmí òjò tó ṣà ẹ mọ́ ṣe gbé ń fọ́ ṣàláwẹ̀. Ike mi wá di ké àmúyàn lé bàbá tó bí yín lọ́mọ. Ẹ̀gún ló ṣe mẹ́fà nígbàlẹ̀ kí ló ṣe tóbi yàn máa wo. Pàká ló ṣe mẹ́fà ló pọ́ lé ẹgbọ́n kí ló ṣe tóbi yàn máa wo. Ẹ̀fún ló ṣe mẹ́fà mo lò ó gbó ẹwọ aṣọ kúkú bó ṣe olùkọ́ lára bí àjèrè. Náà fi pé wájú olókòjò ìgbégún ẹ̀yìn olókòjò ìgbégún ọ̀tún olókòjò ìgbégún òsì olókòjò ìgbégún. Gbogbo ọ̀dẹ̀dẹ̀ ní bàbá tí wá fi gégún jọlé bàbá ẹ̀yìn Olúyọ̀lé ọmọ àjòrò. Ìbàdàn má jẹ̀gbíjẹ karahun ọmọ àfi karahun fárin mu. Ìbàdàn mọ́jàmọ́jà tẹ karahun wájú lẹ́rú ọmọ agbọ́sásá tí ó ní sọ ọmọ àgbọ́yàyà mọ̀mọ́yà. Ìbàdàn ìlú òjò olúkúlóyè òjò sílé ọmọ adìẹ dàgbà. Mo ní bójó bá dé kó wá pàyàdì iye tomotomo ní Ìbàdàn ìlú Àjàyí ògidì olú oníkànga jípọn ògbómi òṣùrù wẹ́dà ẹni Àjàyí gbà tí ó lè gbà tán igúnnugún ní gbolúwa ẹ. Ìbàdàn ìlú Ìbíkúnlé ọmọdé pápárọ̀ ojú ogun. Ìbàdàn ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò kẹrin òbọ̀kẹ̀mbẹ̀rẹ̀ bíjà. Àgbàlá Ògúnmọ́lá jókòó bẹ́ẹ̀ lómi ń lọ. Àgbàlá Ògúnmọ́lá tó kòkó ó sáré òkè gúlútú igbó àsàbàrí igbó sùúrù tí bàbá yín fi bológun. Olólógun òní kẹrẹ àsàbàrí ò kọjá bó bá dijú eré ẹjẹ aránṣẹ́ kò lógun. Bó bá dijú ọjà ẹjẹ aránṣẹ́ pàṣàbàrí. Òkè kan bẹ́ẹ̀lẹ̀ bàbá tẹ̀yìn ẹlẹ́yẹlé ni wọ́n ń pè. Ibẹ̀ ni wọ́n ti kìyìn tó fi ń pọ́ máa jẹ̀gbín yóò tán fi karahun fọ́rí mu. Nílé bàbá tiyín ẹ̀sà ògbín tún ní yàrá ògbójò sọ́bọ́ yọ kí ọmọ àríkẹ́yàn gbọ́ngàn. Òjò láàárọ̀ mi wẹ̀ ilé arólú ọmọ arógbó owó ọmọ ike mi òjò tó yàmú ní ẹ mọ́ ṣe gbé ń fọ́yà gbùgbẹ̀ ìmí òjò tó ṣà ẹ mọ́ ṣe gbé ń fọ́ ṣàláwẹ̀. Ike mi wá di ké àmúyàn lé bàbá tó bí yín lọ́mọ. Ẹ̀gún ló ṣe mẹ́fà nígbàlẹ̀ kí ló ṣe tóbi yàn máa wo. Pàká ló ṣe mẹ́fà ló pọ́ lé ẹgbọ́n kí ló ṣe tóbi yàn máa wo. Ẹ̀fún ló ṣe mẹ́fà mo lò ó gbó ẹwọ aṣọ kúkú bó ṣe olùkọ́ lára bí àjèrè. Náà fi pé wájú olókòjò ìgbégún ẹ̀yìn olókòjò ìgbégún ọ̀tún olókòjò ìgbégún òsì olókòjò ìgbégún. Gbogbo ọ̀dẹ̀dẹ̀ ní bàbá tí wá fi gégún jọlé bàbá ẹ̀yìn Olúyọ̀lé ọmọ àjòrò. Ìbàdàn má jẹ̀gbíjẹ karahun ọmọ àfi karahun fárin mu. Ìbàdàn mọ́jàmọ́jà tẹ karahun wájú lẹ́rú ọmọ agbọ́sásá tí ó ní sọ ọmọ àgbọ́yàyà mọ̀mọ́yà. Ìbàdàn ìlú òjò olúkúlóyè òjò sílé ọmọ adìẹ dàgbà. Mo ní bójó bá dé kó wá pàyàdì iye tomotomo ní Ìbàdàn ìlú Àjàyí ògidì olú oníkànga jípọn ògbómi òṣùrù wẹ́dà ẹni Àjàyí gbà tí ó lè gbà tán igúnnugún ní gbolúwa ẹ. Ìbàdàn ìlú Ìbíkúnlé ọmọdé pápárọ̀ ojú ogun. Ìbàdàn ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò kẹrin òbọ̀kẹ̀mbẹ̀rẹ̀ bíjà. Àgbàlá Ògúnmọ́lá jókòó bẹ́ẹ̀ lómi ń lọ. Àgbàlá Ògúnmọ́lá tó kòkó ó sáré òkè gúlútú igbó àsàbàrí igbó sùúrù tí bàbá yín fi bológun. Olólógun òní kẹrẹ àsàbàrí ò kọjá bó bá dijú eré ẹjẹ aránṣẹ́ kò lógun. Bó bá
níjọ́ ọjà ẹjẹ́ aránṣẹ́ pàṣàbàrí òkè kan bẹ́ẹ̀lẹ̀ bàbá tẹ̀yìn ẹlẹ́yẹlé ni wọ́n ń pè ibẹ̀ ni wọ́n ti kìyìn tó fi ń pọ́ máa jẹ̀gbín yóò tó fi karahun fọ́rí mu nílé bàbá tiyín ẹ̀sà ògbín tún ní yàrá ògbójò sọ́bọ́ yọ kí ọmọ àríkẹ́yàn gbọ́ngàn òjò láàárọ̀ mi wẹ̀ ilé arólú ọmọ arólú owó ọmọ ike mi òjò tó yàmú ní ẹ mọ́ ṣe gbé fún yàgùgà ìmí òjò tó ṣà ẹ mọ́ ṣe gbé fún ṣàláwẹ̀ ike mi wá di ké àmúyàn lé bàbá tó bí yín lọ́mọ ẹ̀gún ló ṣe mẹ́fà nígbàlẹ̀ kí ló ṣe tóbi yàn máa wo pàká ló ṣe mẹ́fà ló pọ́ lé ẹgbọ́n kí ló ṣe tóbi yàn máa wo ẹ̀fún ló ṣe mẹ́fà mo lò ó gbó ẹ̀wọ̀ aṣọ kúkú bó ṣe olùkọ́ lára bí àjèrè náà fi pé wájú olókòjò ìgbégún ẹ̀yìn olókòjò ìgbégún ọ̀tún olókòjò ìgbégún òsì olókòjò ìgbégún gbogbo ọ̀dẹ̀dẹ̀ ní bàbá tí wá fi gégún dọ̀lé bàbá ẹ̀yìn olúyọ̀lé ọmọ. Ìbàdàn máa jẹ gbíjẹ karahun ọmọ àfi karahun fárin mu Ìbàdàn mọ́jà tẹ karahun wájú lẹ́rú ọmọ àgbọ́sásá tí ó ní sọ ọmọ àgbọ́yàyà mọ̀mọ́yà Ìbàdàn ìlú òjò olúkúlóye òjò sílé ọmọ adìẹ dàgbà mo ní bójó bá dé kó wá pàyàdì iye tomotomo ní Ìbàdàn ìlú Àjàyí ògidì olú oníkànga jípọn ògbómi òṣùrù wẹ́dà ẹni Àjàyí gbà tí ó lè gbà tán igúnnugún ní gbolúwa ẹ Ìbàdàn ìlú bí kún.